активитети, иншалла, девами хизмети амаре народовске, кој сар со мангелате сиклел, кој сар со мангелате шунеламен буйрум, кани најале нормално шајте шунен акате, шајте шунен амен ко Facebook, шајте читинен амен ко авер тана, иси амен USB стикија таро пуране дерсија, значи амен веќе акала проектија, кера елен ефта офтоберш или више таро ефта офтоберш, ки џамија си ем веќе ки шофто сурата ро Куранија зимушани одоте. Иси амен одоа традиционално. Од вторник, нели хоџете? Вторник си ем ки џамија, вторник е одватано лайв, на лайв, него директно ке амари џамија. Значи, буд поинтересантно и кога си ем директно и си емен директно комуникација, отколку агар преко камере, преко акала телефон. Виртуелно. Панда на сипилум шукар акала виртуелно. Иншалла хај. Панда и сима тремате керавту менке. Кобор беш дерси керав, ама кеди ти клював ко дерси и си амен одва акана нава кердо трема, ама со вакела пер респект машкар акала народо, со амени клюваја, значи агар не и клюваја само сар било, него и си амен ек респект ја трема појавинала пе амен дијако дикаја коакала камере, со ске си емангола кала камере, не. Амен тесетинена тумен вакиргем пред те почмина одерси објаснингем дека ка објаснина некобор лила амаре праленге или ка канудина некобор лила босанска лила кова каменинел амаро агар вакердо амари перспектива кодики бе и исламескери соске джирати амен пенџараја сине ек традиционално ислами или пасик лем ек традиционално ислами авдие шунаја ко прво путишај ко прво пути која ма рекана волаква орационално ислами. Нормално да амен со авдие кераја лафи пробинаја темешина традиционално барабаре рационално учибнаја, ама соске традиционално ислами пенџарена лесарене или силен коленгере керака во традиционално ислами, амен пробинаја со поактивно или па пошукар диклото о рационално учибе. Нормално, кој сар со мангела, агар прифатинала учибе, дали ко традиционално, дали ко рационално, амен си спремна хем баш о традиционално ислами, хем о рационално ислами, те предаинале ко машкар ко амаро джихани, машкар ко амаро народо. Ама те манглем очачипе, амен ка пробина ко боршај, те ова објективција, ем те ова реална ко амаро предавања, значи ко амаре дерсија. Мема кергјум ектаро прва китапија кога почмингјум мо мисливе те менинав, агар вакердо, мате вакеракана точно да прва китапија, ама харица покасна китапија, ко босанско чипке читингјум сине буд во душимотаро аква лил, авдиисима о лил, одватано разумјевање приоритетатаро Јусуф ел Кардави. Разумјевање приоритета, значи сујо приоритет ко ислами. Значи те џана сар шај не саве букјате чивален предходна за разлика суј амаро приоритети ко амаро дживдипе, ко амаро исламско дживдипе. Сар требалате пенџарао ислами, кога кате керела о Јусуф ел Кардави лафитаро агар вакердо европско дживдипе, соске Јусуф ел Кардави кет пишињак валил пишињале додека си неки Франција, и овсине професори ко универзитети ки Франција, пишинела сине лила ко европско стили, значи агар ко европско стили, и манге сари мерио Јусуф ел Кардави тано јектаро моментално ко акава джихани, ко акава муслиманско народо, јектаро најучиме учењакоја ко рационално дикиве. Јусуф ел Кардави, иначе моментално тано ко Катар, одоте предаинела панда и силе јекчини сар агар вакела пе муфтиство кова шај машкар ко исламско джихани те дел фетве. Иако таро некобор традиционална муслимањата но нападимо, агар линдортари Саудиска Арабија и Саудиска Арабија на прифатинелале, налевале сар баро учењако и Саудиска Арабија соске учибе таро Саудиска Арабија Јусуф ел Кардави харица на халовелапе,
одолески Саудиска Арабија надикелале сари екбаро учимо, додека осао јавер исламска пхувја, линдор таро Катар, завршилен ки Босна и Турска и нежнава кади дека и ектаро чаче учиме манушатане. Не? Јусуф ел Кардави, разумиевање приоритета, пишињале 2020 година, тоест преведимотано 2020 година ко босанско, кој сар со мангела шајте лел или патекинела кавалил ем кадикел јавер перспектива кадикел јавере јакенцар кадикен о ислами, не? А ки Савичип таму моментално да со моментално ко босанско. Ко босанско. Затена мена канате со ка презентерина о китапија ка презентеринален ко босанско чип. Коранеде иси, на пример иси фетве таро Јусуф ел Кардави, не знам дали о босанцо ја преведингеле, ама иси фетве лескере фетве со овдингјале. Интересантно китапија, интересантно фетве лескере со овдингја, тане слична со Хусеин Џозо. Хусеин Џозо, кога сине, когази Хусревбек универзитети сине декани, ака на рахметлијата на Хусеин Џозо, на немише одоте, ама единствено алими, кога сине светско признаимо учењако тари Босна, Хусеин Џозо лескере фетве. Телилемо Хусеин Џозо о фетве, телилем таро Јусуф ел Кардави о фетвете спорединален, кадикен дека вена исто соске мислинава дека читинена или паленгер учењакојата не иста учењакоја сар мире учењакоја со меда читинавален линдор таро Мохамед Абдуху. Значи Мохамед Абдуху го свако ленгоролил ола спомнинена е Мохамед Абдуху. Интересантно и те читинелен, интересантно тоа волтумен ко тумари библиотека, на требала бутли лада тоа волтумен, а калали ласока презентеринавлен свако пути шај телелен те читинен тогани ка халовен којавер степени е исламе, којавер дикибе е исламе ка халовен. И сима панда јеклил кога манглумав ди исто те презентиринавле поврзимо амарете в Сиренсар, Пало Мерибе таро Хусеин Џозо најпризнато учењако, светско признато учењако, машкарко босанција, тано Енес Карич. Пример, Енес Карич, дикена коамаро романо, киамари романи популација Енес Карич на недобором дикло или паштундосто, ско Енес Карич бут ретко и клола ко јамности, ако кала социјална. Професори тану. Офтано професори, когази Хусревбек и некогаш Агјар Вакердор некогаш предаинела ко социјална мрежа, шајте дикенле ко социјална мрежа и силе некобор дерсија, префектна дерсија и силе лескоро Курани и ектаро најшукар преведиме босанска Курања, Енес Карич. Нормално да си Бесим Коркут, да си Амен Чаушевич и ред јавер босанска Курања, ама ме кет некогаш читинава или па некогаш ке диманге босанско потребно, ме буд пратинава Енес Карич. Енес Карич и лести си китапи кога моментално исто леа да почмингем агјаро тефсирија текера и халилем лескоро халилем макава тефсирија која вер стране Анав Кердосар како тумачити Куран. Сартр блате тумачинелпе о Курани ки ко босанско чиптање олил исто. Енес Карич како тумачити Куран, не? Интересантно ли шајтеленле окола кој керена бутие Куранеа, окола кој мангенате халовено Курани, соски си буд агјарте вакера буд потребна темелна џандипе за те шај покасно те халолпе о Курани или па о аетја. На неа дава амен сарчити на аетја агјарте образложина, него ли потребно и аменге темелно халоибе таро тефсири, и кетка халова од темелна терминологија е куранескере, тега ни шај буд по колај текера тефсири или па те образложина о аетја или па те халова о аетја. Еке кала дуј китапија, авдие пробингемте туменгете презентиринален, покасно и си јавер, иншаллах кој јавер курко, авер дуј китапија ка презентирина кова
исто правила амари годи. Ама акава китапи по никако мате мукелнета ртумареваста разумњевање приоритета. Значи разумњевање приоритета хем разумњевање суннета. Значи дуј лескере китапи ако босанско иси бучу желила, ти си тумен могучностија, ти си панда кола агер печатинена ленки Босна, тегани киненлен манде акатепишноске 2000 година ко Сараево тани петтаро печатимо акава Лилтаро Јусуф ел Кардави, не? Добро, хоџемиев, кана и прете почнал кога ман заиста кога кана почела ма говорам инге важно кала дела кола сутен поврзине европско системе, суске ми ги договорам важна ко исламско свето. Дикен о фетве со дена пеки ко источно блоко линдор веќе и Турска нарачунела пе више сар ко источно блоко ко азиско дело, ој веќе колку толку пробинела са повише и повише те колки Европа или па толку европско системи о источно блоко и сине авер културе, авер традиција, не? Акава да требала те халопе. И о фетве или па о дживдипе ленгурот, ано јавер за разликата ро европско дживдипе, о Јусуф ел Кардави, колескере несаве китапија шајта ракена јар, додека сине вакела ко арапско свето, о арапско традиција, о арапско менталитет и арапско култура, анелале синете анел јавер фетве, додека додека на Алоки Европа, од кеда Алоки Европа ке диклео системи Европакоро, кад диклео дживдипе Европакоро, тегани ов менинела пире некобор фетве, значи некобор фетве, соске вакерела о фетве со дингемлен ки ко арапско свето, ко источно блоко, за разликата ко западно блоко, нашти подеднако јекеја телелпе, соске озабатњакоја и силен јавер култура, јавер цивилизација. Соске какава смисол те диклем, буд алимија, ке динге фетве, ке сине пучлем, ке мора сине од ова пучибете одговоринен, буд базирен на песине ко ленгере културе, ленгере традиција или пак и ленгере цивилизација. Таро од ова се бепи, соске базирин дор пе ко ленгере цивилизација, ко ленгере културе, оладена сине асавке фетве. Ке далеки Европа, ке дикле и култура и цивилизација ки Европа, линдор пралален линдор таро дживдипе Европакоро, значи понашај Европакоро, амаро хајбе ки Европа, амаро урајбе ки Европа, амаро движибе ки Европа, тегани манглем на манглем морате ана системи или па морате прилагодинамен кодолат ханака и со амен дживдинаја са муслимања, не? И кади кенде као Јусуф ел Кардави, која лил разумњевање приоритета и сине бучужо лафи вакердо. Кова панда ден денес, таро 2000-та година, джијавдие памтинава од лафи коле скоро китапија кате, која китапи вакерла, ти јек владари и христијани да те овол, или па јаверда религија те овол, значи јаверда религија те овол, те и праведно осудинела, боринела пе против и корупција, против зулуми, против зло од ова христијанско председатели, тегани о муслимања, пошукарите ден огласоја од оле христијанеске, значи од христијанеске, отколку јеке муслиманеске коватано корупчари, ховавно, чорола или па керела зулуми, машкар коакала народо. Јусуф ел Кардави акавако фетве пишинелале, не? Интересантно нешто пишинелале. Базирин дорпе која аетија е куранескере. Значи, исјаме на аетијата роакавака и со Аллах Джелешануху нарединела менге теджатари страна е правдинакери, без разлика дали тано јаудија или па без разлика дали тано муслимани. Затен ко сурету Ниса о аети баш адалет лукој, баш и правдина, а вела се бепи машкар и расправа машкар ко јаудија е муслимани.
Иншалла кава ко тефсирија доле аетенгере и кади кен дека о пегамбери Мухаммед салаллаху алейхи ве селем судинела таки страна јаудијаскери, вакерин дорсоске јаудијата но ко право. А муслимани сине од ова кои ховавала или па манипулиринела обуќа и кod ова моменти о асхаби, ковата но асхаби е пегамбере скоро, джала ко пегамбери вакерела зарем ту дикен со вакерела е пегамбереске, зарем ту судине ако право е јаудијаске и ако на не муслимани. Значи, асав којек менталитети градинге аменде да ко муслимања, авдие. Без разлика со текерело муслимани, дали ка чорел, дали ка ховавел, дали ка корупчиринел, дали зулуми ка керел, те и муслимани тумен цидене муслиманескери страна. На. О Курани аква забранинела. О Курани аква забранинела. Вакериндор, те и јаудија те и христијани те од оваа мануши праведно. Те ов боринела бе против корупција, против зулуми, против и неправда. Те гани циден лескери страна. И акава асхаби, кова амен ко тефсирија кава, ем ко образложина, ко од оваа моменти и клодата родини, и клодата ро ислами, себе писоски о пегамбери на цидела лескери страна. Значи, асав ко менталитети чи ја амен да авдие ко муслимања, авдие амен да агар дживдина. Пралале на кава на не ништо исламеја бути, а кава и амаре традицијаја, амаре халюбнаја, амаре култураја, амаре цивилизацијаја. А кава насминаја о ислами, насминаја те мешинале е култураја, о ислами насминаја те мешинале амаре адетенца, а амаре традицијенца. Ме симање бучу жо цитати вакердо. О ислами дживдинела пе ајетенцар, на адетенцар. Адети шајте оволту. Свакој е ка адети. Кога нанете овол штета, кога нанете анел штета, кога маро дживдипе, кога нанете анел штета, кога маро имани, кога маро пакјајве, шај од ова адетите практикујнеле. Амма јек адети, те анела мен ко ширко, те јек адети, ан и калела мен тародини, те гани адава адети, амен требала те мукале. Соске о Арабијада, o pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi ve sellem ked alo sar peygamberi da ov sa o arapska adetija na cidinja, ov sa o arapska adetija na ikalgalen, kola arapska adetija ikalgalen, salde okola koji si ne protiv o dini, okola koji si ne protiv, kova anelna si ne šteta baš o opšestvo, kova anelna si ne šteta baš i lengoro pakja ibe, od adetja i kalgalen, dodeka o adetja so praktikuinela sinen len poangle o Arapija, pa čak duri isjamen kova o Allah dželle ko Kurani lengere adetja Kuranea legalizirinela len. Пример, o ștar mase kova nasminena te borinenpe, te marempe, ko Arapia kova po anglesine, lengro adeti sine akava, lengri tradiția sine asafki. Soi ștar masek mate borinenpe. I Allah Jelle Shanu odva adeti sokirla ajetea legalizirina lale, ko Kurani azimoshani, i arapenge. Akvan trebala te halova deka agar makerdо o adetja или култура и цивилизација ја ке манушескери те наштетинела е религија, те на оштетинела е манушен, те гани адава шај. Пример амен оромате вакерав шај или некогаш амаре традицијете керален која маро дживди пе ем муслимањате ова, шај. Шај амен да амаре традиција, амаре културе те керален. Те амен амаре даја, амаре халалице, амаре пења, амаре чија, уравена шалварија ко бијава, шалварија, кова накелела традиционално носија. Традиционално ношњата ни. Исламе ништо оштетинела ли акава, амен, шајте дозволина о шалварија те урава. А на те вакера нека ске пазине на кала шалварија со тумен уравенален, та не харами, ке акава, со амен керајале ко ислами, или ко камаро дини, тега ни со кераја на кераја дини, него ли кераја арапско култура, арапско цивилизација на јаквамаро живото. Арабизам. Кова о пегамбери Мухаммед салаллаху алейхи ве селем баш вакава арабизам, баш вакава национализам ко Арапија манглате
цидел или па те агар вакердо мате постоинел борингјапе цело лескоро дживдипе. Ја да леске да буд странција прифатингео ислами. Кед вакерава странција ауслендери амено германција, ко германско чип вакера е буд ауслендерија прифатингео ислами. Со скисине равноправност машкарленде, кога о пегамбери Мухаммед салаллаху алейхи ве селем аква килескери худба колескоро последно хаджетул веда цитирингја. Ниек арапи, на не пошукар, таро не арапи. Агер вакерла, на не üstünlük, на не пошукар, таро не арапи. Ниек парно, на не пошукар, таро ек лоло код ова време арапија вакерна синен или денес дола вакерна кало, лоло мануш, лоло тени, на не разлика ништо таро кало. Значи опарно хем о калотани иста. И акава те диклем о прво дискриминација о пегамбери Мухаммед салаллаху алейхи ве селем ко хаджетул веда циделален таро арапија. Теалото мен ге водичи ко тумарошеро. На не те биринелне према лескери фарба. На не те биринелне према лескери нација. Него ли те јодова водичи, керела бути е Куранеа. Керела бути е суннетеа, тегани адале водиче шајте чивен леко тумарошеро. Вакериндор акалалафија ко хаджетул веда дикела е билал хабеше, яни кало робо. И лесте акалалафија вакерна. Значи е билале да те чивен леко тумарошеро. Сар кало робо. Те овке ја бути е Куранеа. Те овке ја бути е суннетеа. Хем тано праведно, тега ни овда шајто волтумаро водичи, овда шајто волтумаро халифа. Код вас мислил да кергео пегамбери Мухаммед салаллаху алейхи ве селем. Значи, дикаја да код ова вакти саро пегамбери Мухаммед салаллаху алейхи ве селем пробинела сине со о национализам. Те боринелпе против о национализам, против и дискриминација. Пред 1400 години о пегамбери Мухаммед салаллаху алейхи ве селем на кергја разлика помеѓу машкарко барвало хем чороло. О Толстој колескере лила со пишнелален о руско писатели Толстој накирала заманглум е Мухаммеде салде тарилескери историја со читингју. Значи, од Толстој кој акава пишиндор акава китапи башо пегамбери Мухаммед салаллаху алейхи ве селем, ова керела агар јеке робо еми овсине единствено ко англидер 1400 години јеке робо кало робо хем јеке барвале те беше ко исто сарфи ко ангуно сарфи намазите кладине. Размислен туме на кана о Билал Хабеш, кога тано робо, кога тано малтле тиримо, кога си не малтле тиримо. Код ова време чивелале кој исто сарфи те кладинел намази Ебу Суфијанеа, значи ко ангуне сарфија или па езани дела сине, хем ко ангуне сарфија тергјовела сине барабар барваленца. Кога код ова време о барвале и затени јек пути синеле расправа кава о пегамбери Мухаммед салаллаху алейхи ве селем. Кава коте Сирија калестари, интересантно нешто кава. Кед мангле о барвале те прифатинено ислами, кед алеко пегамбери Мухаммед салаллаху алейхи ве селем те прифатинено барвале о ислами, макерге пегамбереске шун, тама маменка прифатина о ислами, ама акале чоролен, акале манушен сар мачивамен кој исто. Кој маса те беше, кој исто маса те беше, кој исто соба те беше. Мачивамен. Те кедамен кава леникал или па кедамен кава каджа која верта. И размислено о пегамбери аква прифатинелале. Интересантно нешто се случило пе. О пегамбери Мухаммед салаллаху алейхи ве селем аква прифатинелале. Ама после авалалеске јек аети ко Курани азимушани. Сои ту тирошеро лендар мациде. Ту тирошеро лендар тирошеро агар мавртин лендар. Мајран. Мавртин то думо, ленген, мајран то шеро.
Значи, на не нисави разлика помеѓу барбало хем чороло. Од дујда ковен кој исто тан. И о пегамбери Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлем анелален кој исто тан. Толстој акава шајто о пегамбери. Акватано дини, акватано религија. Сои мате керел нисави разлика таро национално база, мате керел нисави разлика тари фарба еманушенгери или па мате керел разлика помеѓу барбало хем чороло. Исто ко суратул Бекаре кава код лаетија кај со Аллах джелешануху вакирела таро делибе и садака. Делиби и садака и пегамбереске Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлемеске. Ја кате о пегамбери Мухаммед саллаллаху алейхи ве селлем мангела и садака те дединела повише муслиманенге. Ама авалалеске ајети ко суратул Бекаре вакела ја Мухаммед а месиум одова кој е манушен анавален кодини. Тусијан салде сар ресули сар јек пегамбери те обавестине народо. Те упатине народо, а месиум од ова кој чивавален кодини. И од олеске да ки садака на нете кере нисави разлика машкар ко барбало, најте кере разлика машкар ко вернико, хем невернико, тоест машкар ко христијани или па машкар ко муслимани или па не муслимани. Ја далеске да и сиек цитати пишимо о чоролипе на пенџарела религија, значи хем нација. Значи, о чоролипе на пенџарела религија ем нација. Те и чороло, чоролои, те и бокало, бокалои. Без разлика која нацијата, но без разлика која дини или па религијата. Значи, аква требала буд шукарте халјова дини. Еке Јусуф ел Кардави која ли приоритета, разумјевање приоритета бучукар објаснила не за разлика мандар, не ме лестар читинава, ем лестар туменге пренесинава акава, не. Ја. Мислава дека фино објасни вакалетано е дело кога со мангаја, значи кога са ке теме текеропе иншалла те да кога воџа аменги сигнали кога ко прал ко романова стали, а са ке теме кога на мен значи ема са ко бројасинива кога мен ема са ке со крила пес доказија кога на мен лесте жалосно со морам така на те стопирнем те продужина маре емисија е поточно маре ајтенца кој со ачилем хоџе фемда афика кераминги ама морам те почина похари со скишужо вази емисија па на буд прашање ама на штите беше вака на те поставим навне за жал со ски нормално кана шава сад вашо же време дали каде извините почина маре ја шајте почмина, те ту мен македна почмина е пошпер со ски веча чилем јек сати коворсије. Тамам. Селами сарненге, афике нам ги со наштите датум на селамија, пошто нормално пакело хоџалафи, шкаралам ги баксус, значи себото за шкаралам ги дикин ковор со шај те ширинено лайф, то воламе ковор. Мислама со ски романи софра да акате, шај леда те чивенле. Ще те рикавле дали катетано со ски. Ја катетало. Алейкум селам Бекам кале. Акана чава, одма, аки кал. Селам алейкум, бекаво. Шкарала намиги. Значи, Селам алейкум сариненге. Алейкум селам. На дженал дали мангина воопште права маре камера со ски хоџа исиле. Која пошукари камерен сар манги пошукар те дикав. Пошукари тамаги, кал те ситвен могуćност било пошукарен по барбало да не секаске. Значи када о могуćност да действително дивете читинол песко македонски, читинол ми ги оправ о Рафаели Магутакра о Лукман. Истовремено ко воламен таро халили поточно таро прав о Романо Астали, ко воламе значи дуи могуćности. Наџнава таро германско кога германско курене кој каспуте или касплатине или кој ASV isima kutar ASV Bornheim. An Elias isima. Also isima Немачко isima kutar Mustafa Mlivo. Besim Korkut isima Muhamed Mehanović. Значи сако исто време шајдиштина. Супер. Само ако шај не течваме камера, пошто ми косавам онак на боромојум, ако шај на не проблем. Окей, не проблем. Мега тејум ту менцајум. Черман галали сам шал. Најверојатно баксуска во италијанско качетинала ги сарсо месине На, ремија вие на кашти мопал на свалоинум валла и меда до биндум инфлуенца.
Ама сиум делот мендар, значи, суске мангавате овав делот аро амаро ценимо ходжа валлахи. Eyvallah. Dobro, ne vrsta Кога на шунавале, значи, рахатите ли ми душа андрале моруј, кога шунавале саркерала лафи. Ако некада па не е шанса, пајлакола суджен на француско, нека роден камера, те шајте близинен, магело ходжа да исто француско да те чети нопес, а иначе, значи, у босанско кај чува машкарко Халили Хемко Беко. Мислам дека колку реално, значи Ако мангена кана шајм ко француски даш, ко енглески да исто шај, да не се проблеми ко разне чибјаја, шајте те читјане. Енглеско било шукар. Ја шајсто ко француски, али како Енглеско мислам дека ходжа радунила писа. За енглески тано ака те можете прави романи софрата на дресе мајстори. За енглески, а за кала остало примеќе за немачко, кога не проблеми, али ако си некој ко француски, пошто ко француски тано мислам исто на не баш одобрувам сар ко енглески или те пнав ко авера чибја, али мека покушинава кај на телавек како пати дикав сарка делмана кате. Океј, не ми се проблем. Амен те почнува па. Па бива кира сари некој ситуена dla Kur'ana, lemba што менде хем пратине на мен, хем иншалла починајатари бекари сурesi дешептато ајети. Одо така да се попалал, те шај те актуализирналаме, со скако до дутато ќе чилем, не? Така да починеа. Бујрум ходжаме фен. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله ثم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا للظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي صدق الله العظيم جماعة المسلمين الله يذكر رحمتي الله يذكر بركتي الله يذكر مغفرتي وبرال تمنده وبرال أمنده نقول إن شاء الله القرآن يذكر هدايتي وبرال تمنده وبرال أمنده نقول إن شاء الله يا ربي كرامنا دولندر кој о Кур'ани правилно ка читина, керамено долендар кој о Кур'ани правилно ка халова, хем керамено долендар кој о Кур'ани правилно ки пракса кана, јани ка дживля кера. Затен муслиманенгери функција сар муслимани тани акала трин точке. Кураните читинел, Кураните халовел, хем о Кураните дживля керел, јани о Кураните шај колескоро джив дипете анел. Джемати муслимин, себепи тароса тумендар соске мангена о Курани те шај то кујнел пем те халовел пеки амари романи чип, авдие еке реслем јек таро панчто или шофто дерси таро амаро проекти анафкердо сар халилан ли о Курани. Ачилем ко суретул Бекаре, дешу ефтато ајети, кај со Аллах джелле шануху ко претходна ајетија керела синелафи таро мунафикоја. Значи, о Аллах ко ангдуне ајетија таро суретул Бекаре, телилем о ангдуне ајетија таро суретул Бекаре, о Аллах джелле шануху објаснија прво е верникон, прво е муъминен. Кој тане одла верникоја. Астарин дортаро елиф лам мим заликал китабу ла райбе фи худан лил муттақин аллазина юъминуна бил гајби. Агаде ти си потреба качитина палема длаетја, хем пало ефтато аети, авола иннал лазина кафару саваун алейхим анзартахум ам лам тунзирхум ла юъминун. Значи, керала фитаро кафирија, покасно о Аллах джелле шануху керала лафитаро мунафикоја. Хатем Аллаху ала кулубихим ва ала сам'ихим, о Аллах джелле шануху ленгере калбија запечатинга или па агар те диклем која кала ајетија која o Allah Jelle Shanu kaj sova kirla, ked ola beshena e vernikon sartane vernikja, a ket iklovena taro vernikja, ket araklovena korkori pe šeitanen sar, te gani iklovena taro dini. Znači akala, o Allah Jelle Shanuhu o trito svojstvo taro manuša objasninja taro munafikoja. Интересантно нешто, о прво почеток е Куранескоро почминела со ајартева керав, о Аллах Джелешану му објаснила о карактеристике манушенгере. Саве мануша постоинена,
Значи, саве манушенсар коволамен бути. Значи, коволамен неверниконсар, кафиренсар, коволамен бути, прво вакела верниконсар, ем објаснила кој тано верникоја, после коволамен кафиренсар, неверниконсар, објаснила кој е неверникоја, ем после коволамен мунафиконсар, ем објаснила кој тане о мунафикоја. Жалосно со аменде машкарко муслиманско свето на недобром објасниме о мунафикоја. Значи, о мунафикоја објасниме и тари од ја страна Дикиндор само сар лафи, сар термини мунафико, додека амен која маре предходна дерсија кет читинге макала аетијата ро мунафикоја, тега ни харица повише правдилија мари годи. Значи, опасност баш о мунафиклуко шајте постоинел машкар амен деда. Значи, амен да шајте ова тародла мунафикоја. Према ло хадис е пегамбер скоро Мухаммед салаллаху алейхи ве селлем скоро, кедме англедер комиро ходжалуко, ко прво почеток таро миро ходжалуко, акава хадиси амен сиктилем, и ту менда акава хадиси шунгенлем. Трин својствоја таро мунафикоја. Трин својствоја таро, кој тане о мунафикоја? Трин својствоја. О прво својство кед мечитингјум таро мунафикоја, тега ни ме вакера ваѓар мири кичма бангјарја. Мири кичма бангјарја. Тега ни билума кава сар чачутно хало и бе хадисе скоро. Сој о прво својство таро мунафико, окова кој керела лафи, или па до керела лафи, со керела ховавала. Значи, јек својство, јеке мунафико скоро, тано мануш кова ховавала, тано мунафико. Ова значи, тоест, о пегамбери Мухаммед салаллаху алейхи ве селлем аква вакирала, мена вакира, мене изводинава аква ме го ѓатар. И кед ме аква читингјум, ко бори опасност, јеке вернико скоро те ховавал, значи, јек вернико ти пило те ховавал, перела ко својство таро мунафикоја. Јаква требала будте пазина? Аква требала будте пазина, додека амен кераја лафи, те амен ховаваја, тега ни амен иси амен свој мунафико скоро, амен семо мунафикоја. Дојто својство кој пагела мари кичма, бангјарела мари кичма, од дојто својство да исто. Јеке мунафико котарка пенџареле, премоло хадисе скоро керибе лафи, манушкова дела лафи, ама на и керела пеколе скоро лафи. Дикен, манушкова дела лафи, например, ме авдиете вакергим ту менге авдие ки кловав колајф и не кловава колајф, нашава ту менда, избегнина вакава, тега нима не сима својство таро мунафико. Или па те ме вакергим ту менге јек нешто, модова со ме ту менге вакерала, на навакот хан, тега ни ме сиум и сима својство таро мунафико. Пралале, дикен кобор, опасно си таро јек мануштовол мунафико. Кобор джене машкарко муслимања и сикова дена лафија, модла лафија на ненален кот хан. Кобор джене? Баро број. Кобор джене таро муслимања и си кет керена лафи, хова вена. Кобор джене? Иси. Баро број. Менде познато далаверџи оџа. Јани далаверџи, без разлика дали далаверџи. Амен ко амаро керибе лафида, те амен ховавгем, те амен свесно ховавгем, или па ховаваја додека кераја лафи, пралален джанен дека исјамен својство таро мунафико. Значи, ко бори тенко од ова мунафиклуко, ко бори опасност од ова мунафиклуко, те ове мунафико. Трито својство таро мунафико, сој о еманети, сој диндолески о еманети, од ова еманетите на анелле котан, или па од ова еманетите не икерелле. Те и некој нешто тумен ге динѓа, и тумен од ова еманети не икеренале, сарсо требала. И ханети керела пе одоле еманетеске. Тега ни од оватано својство јеке мунафико скоро. Еке, амен кераја лафи, аква и кафири, аква и вернико, аква и наджа. Воопшто амен ко амаро, коркори, халјои бе едине скоро, од кет прифатингемо ислами, од кет вакергемо шехадети, ешхеду ен ла илахе илла Аллах. Амен вакергемо о шехадети. Амен реторично вакергемо шехадети. Со вакераваме комире дерсија, таро амаро грклани упрема кергем, ама таро амаро грклани нателе на гело шехадети. Амен вакераја сине о шехадети, ама никак на халилемле.
Ешхеду ен ла илахе иллаллах, ме сведочинава дека на не ја вердевел освен о Аллах, ве ешхеду енне Мухаммедан Расулуллах, ме сведочинава со Мухаммед, тано лескоро бичал до Ресули или па пейгамбери. Ке те амен акава вакергем, тегани требала ки вагате чива вакергем нешто, подпишингем нешто и кодма фатрак со амен подпишингем, кодма договор е Аллахеа со амен подпишингем, свесна ли си ем со подпишингем, джанаја ли со подпишингем, кет Ебу Лехебеске, Ебу Джехелеске, Ебу Суфјанеске сине вакердоте вакерено шехадети, ола, прво размислинге, па после вакерге о шехадети. Амен, авдие прифатингемо ислами, традиционално. Соске амаре папоја сине муслимања, соске амаре папоја керена сине суннети бијавенца, и амен да кераја амаре чаве суннети, соске кераја суннетите пучату мен, баро број, авдие харица повише халинемо, динемо два шунгемле, ама по Англидер бишу панч беш, ке джама сине, ке ко амаре терне, кова керена сине суннетием, кераја сине деја суннетско дома, ке пучавален сине соске керена суннети, валлахи на джанге. Ленгур одговор сине, па амаре папоја керге ходжа. Соске амаре папоја керге, значи сој амен де илин дојек ислам. Амен сием верникија, ама сар верникија традиционална верникија, наследно. Бизо халојбе, значи та амаре папоја линецовски, амаре папоја сине муслимања, амаре дада сине муслимања, а јаруле муслимања. И акана и проблематика акана појавинала пе аменге. Со појавинала пе аменге, халилем ли сој мунафико? Воопшто размистингем ли сој мунафико? Кој ајети, Аллах Джелешану мислава ко дешу шофто ајети, не, или ко дешу штарто ајети ко Курани азимушани, Аллах Джелешану вакела, وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا, кет каракемпе е манушенсар кола пакјана, ола вакерна амен пакјаја. Ама кет кавакерен, кет ка ачовен коркори пеа пире шејтаненсар, тегани керенола со мангена. Керакава ети ме читингјумле. Оква пути кергема кава лави. Кед ме акава ети читингјум. Сој, амен кецием ки джамија, кециеме верниконса, најбаре верникеј си кава амен. Амаре намазија, амаре ше арапска уравајален, амаре сакалија мукајален, амаре муслиманска арапска парфемија чивајален, хем бујрум ки джамија, амен да оваја верникоја, сарокова верникоја која ракловена ко джамије. Ама ке джаја кере, ке цием коркори амен амаре шејтаненса. Тегани амен со кераја? Тегани амаре нефсес, амаро нефси, амен водинел амен. Тегани амен кераја, со аменге одговоринала. Мислиндор дека, Аллах Джелешануху, амен, надикела амен, или па амен, воопшто, шајте кера нешто со англако народот си кава амен, ама кет сием коркори на интересинела амен сар понашинаја амен или па со кераја ко амаро дживдипе никој надикел амен. На, а давај свој еке мунафико скоро. Ке ди коркори а чола пе шејтанија керела со ов мангела. Давај свој шејтане скоро. Тој се мунафико скоро. Ја далеске да. Кет керела петаро мунафико лафи. Требала те тресинена амаре кокала. Требала те тресинела амаро имани. Пралален, соске јек диве или па јек својство тародова мунафико те нараклевол комиро калби. Еки Аллах Джелешану агар објаснинга. Акала трин својствоја ко само почеток е куранескоро. Ко само почеток е куранескоро веќе Аллах одвоин кергјамен. Сикавјамен акала. Ето Аллах кана сикавјамен ко суретул Бекаре, джеко дешу ефтато, тоест дешу офтото аете ти сикавјамен. Таро мунафикоја, значи ака насием спремна, ема кана халоваја сој вернико, ака на халоваја сој кафири, ака на халоваја сој мунафико. Ака на девами иманеја. Соске о асхабија ке читинена сине Курани. О асхабија ке читинена сине Курани. Или па јек муслимани ке читинела јек аети, јек Курани. Саđи додека од ова аети на халола,
Саѓа додека од ова аетики пракса наанела, тегани ов која верко дујто аети на джалате читинал. Значи, амен алемџико дешу шофто, тоест дешу ефтато аети, со значилна дешу ефта аетензар пенџаргема кала трин својствоја. Јакана шајдевами. Кет шајдевами, те амен ко амаро дживдипе, акала аетја дживдја керајале. Ама, те салде читинаелен таро грклани наопре, тегани бадијаватано амаро муслиманлуко. Амаро муслиманлуко зависинала таро амаро халјоибе, хем таро амари пракса. Меакава буд путива кергјум. Мама керен манге соске сиен муслимања. Сикавен манге тумаре делија таро муслиманлуко. Јек муслимани керелале муслимани лескере амелија, лескере делија керенале. Јеке муслимане на керелале муслимани и брада пралале. Меш джакате брада шајте мукам најбаро хајвани товав. Најбаро руми му мануш товав. Мешај турамам најшужа арапска шеја, ама максименте силуинав, или па максименте уништинав, или наджанава со текера. Ха, и меакавава керава. Ма базиринен тумен управ нека скере анава шеих, ходжа, наджанава со. Маценине манушентаро ленгере титуле. Маценине манушентаро ленгери облекатаро ленгоро изглед. Машунели имере налеле брада. Тамам. Нека се сиде джиакате брада, ама керела разна. Кнам намангава те објасните те кував кодова. Керела разна буќа. Ха? Јакана? Те чигем кивага. Имере кова нанеле брада. Хем нека стои сиде брада мелало карактери сиде на дживдинела воопшто е куранеа. Тумен каска практикуинен. Од ова себе писоски сиде брада. Еке о Аллах джеллешану аменге ко Курани азимушани кавако аставке аетија. Насминаја муслиманен те ценинален према ленгоро изглед. Насминаја муслиманен те ценинален према ленгере анава, према ленгере титуле. Муслиманека ценинеле према лескере амелија, према лескоро дживдипе, према лескоро ахляко, према лескоро морал. Одотарка ценине ке муслимане. И ме тега ни вакерава муслиманите но мануш манге кова на ховавала, муслиманите но мануш манге кова на чорела, муслимани тано кова тано праведно, муслиманите но манге мануш кова на керла дискриминација, муслимани акалатане о својствоја јеке муслимане скере. Одолеске да вакерава читине на кавалил разумевање приоритета Јусуф ал-Кардави. Ов канал тумен точно со и муслиманлуко. Па чак дори вакерла, каква китапи пишинала, бадјава и тумен ге панч вактија намазите кылдинен, те тумен тумаре родителен, тумаре фамилиен, напоштуинена, те тумен ховавена, те тумен чорена. Јака те спомнинела о хадистаро пегамбери Мухаммед салаллаху алейхи ве селем, башо оручи кова руминела о пости додека мануш ховавала. Значи оручи пости оручи руминела манушескоро, опости руминела манушескоро додека постинала те ховавгада. Ама амен тумен ге вакергем на. Од тумен те ховавген ко пости, нанени са во проблеми, осевапја перавгелен, ама опости руминела тумен те халем те пиле. Еке каква базирингем амен. Косо кој изглед, ко чачипе на базирингем амен. Кој бангуакате? Тумен на сиен банге правале. Тумен, ме воопшто тумен налава тумен банге. Банге си амен о водичија, банге си амен кова о ислами тумен ге напредаингем сар што требала, амен духовност кој ислами тумен ге напредаингем. Амен о чачутно халјоибе исламе скоро тумен ге напредаингем. Амен предаингем ек ислами, ја само дерсите шунен, дженнети джехеннем, шехадети вакерен, намази кылдинен. Важно и намазите кылдине. Ама сарка кылдинеле, сока кереле, важно керен спорт. Халален чам керен спорт. Як спорт да. Шајте керенле. Те нанеле духовност, те нанеле теква. Те нанеле поврзимо со хушуо намази. Бадјава ек намази кылдине. Јек оручи, јек пости, те нанеле поврзимо со имани. Те нанеле поврзимо со хушу. Те нанесо теква поврзими, тега ни бадјаваме постинаја. А далеске муслимани требало те пазинен пире делија со ов керелален, пире амелија со ов керелален. И ме вакерава туменге. Наджанава кај вакергим, кони са во лайф и джамија, буддер се и кергим.
ме пратинава ходжаларен кова ленгоро ахляко, кова ленгоро дело, ленгоро амели тано шукар. Мена пратинава ходжаларен сокерена буд лафи. Allah Celle Şanuhu Kur'an-ı Azimuşşan'ı vakillah lime tekulune ma la tef'alun. Makeren lafi nešto so tu men od mana praktikuinena. Ama amen si kavgem tu men agar. Dik sova kerela hoca, aso kerela madik. Na. Jek imami da leskoro imamluko za te ovol, prvo nešto so bazirinola pe sine ko tasavvufsko učibe, sine leskoro ameli, leskoro delo. Pa čak duliva kerena agar, ko purane kitapia i ko bora sama sine, baš vakala kitapia ke čitinava sine, asava sine, ama avdije dikava buti vredno. Sopišnjala kodovalila, jek imami, te na ne prandimo, na šti imami te iklovo. Te na ne prandimo, na šti imami te iklovo. Acum cu amare purane kitapia pishinge. I mi acum citingium, kera soi si akana vrska prandibnaja. Tu men davdie, aka te pučena tu men akana, soi si vrska akana prandibnaja jek imami. Isi, bud bari vrska isi prandibnaja pralalen. Te jek imami na ne prandimo, te ganja adava imami, kavel ko amare kera, kadike lamare chia, kadike, isi, nani, diken, o islami na ne saro kristijanizam. Mateo prandimo. O islam aquela prandinellen. Prvo prandinellen, pa posle oven imami. Oven prandime, soske te gani rahati ka oven. Inshallah halilen so mangavate vakera. Inshallah halilen. Soske akva haloive i harica kodova vreme meda asandinu. Meda asandinu kodova vreme so i vrska prandibnaja, ama avdije dikava da isi bari vrska jek imami tol prandimo. Ama avdi това да починате читино ајетија исто. Да, ама това прандиме да авдие палем некој сој румимо кол. Качо пески се коче. Те извиничам те дајек селами джикореджепи поточно ко джеджама романгло сајди моше фендија. Значи шкаралана ми ги речи пефендом, дали семено могущо тута истовремено те шајте читина Коране, значи дали панда шајте читине Коране, те Корани требува менге, те си да е могущо било фин. Уалейкум селам. На моментално на узимане ни саве книге, како романге халале. Тамам. Ту време. Окей. На узимане ни саве лила, валај. На неко прав моментално. Не са проблеми, не проблеми шефе. Отсъства свој на менца. Читина ја ајети. Алейкум селам. Тато шарите читина. Bismillahirrahmanirrahim. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. Deci șuiftatu aiti. Agar me prevedim jumlen, مثلهم o primer lengoro tano isto sar okola ketka taren i jak. Значи, о пример, кастар керало Аллах Джелле Шану лафи, амен макергем дека англедер јек дерси тирангем амен упре, значи Аллах Джелле Шану кергја лафи таро мунафикоја. Кој Ибни Аббасескоро тефсирите читингем, табери те читингем о традиционална тефсирија, кади као о тамбери вакерла керела лафи таро мунафикоја, у Ибни Аббас акате вакерла шајте керела лафи таро кафиријада, шајте керела лафи таро мунафикоја да вакерлаш. Хем таро мунафикоја, хем таро кафирија. Ама о Мевдуди коле скоро тефсири вакерла, о Аллах Джелле Шануху ки лескери лична заменке од кеткерела лафи која кала аетја арапски, однесинела пе вакерла мунафиконге акава аети. И Аллах Джелле Шану вакерла гер. Еке олатане, или пагер, о пример ленгоро, тано исто сар окола ке тарена и як. Значи, о пример, Аллах објаснила јек пример мунафиконгоро. Само за те халовен сино Арапија пошукар, мора сине те објаснила примерја о Аллах. И ама покасно кава ко тефсирија, прво читинава о превод. О пример ленгоро, тано исто сар окола ке катарен и як. Хем кет ка осветлинен пе ленгери околина. Значи, кет катарел пе јак, ко осветлинел пе ленгери околина.
O Allah odmah kalellendar i svetlina. Kamu kennen ki temnina, hemola kanashti ništo te diken. Znači, metheluhum ke metheli lezi stavqade naren. Metheluhum. Primer. Delo Allah Đelešanuhu jek primer ko Kurani Azimušani sar bi ličinena o munafikoja. Ajde jek puti bosansko, кој качител босанско, ајде и Романи Софра, о Беко. Беко, кастар читинеа? Андо Бесим Коркут. Ајде вика о Бесим Коркут. Слични су онима кои потпале ватру и када она осветли нихову околицу, Аллах им одузме светло и остави их у мраку, и они ништа не виде. Ова кела слични су. А кате мефелехум ке мефелилези, о пример ленгоро, добро сличност, о пример ленгоро, ајек пути македонски ти као македонцо са превединга? Та исто скоро превединга. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Слични се на оние кои ќе запалат оган. И бидејќи ќе осветли околината нивна, и штом тоа ќе се збидне, Аллах ќе ја зграбне светлината и ќе ги остави во темнина, ништо нема да гледат. Садакул алзим. Окей. Ајек пути... Омливо и сјаменту имерко... Ај Романи Софра? Романо Астали? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Пример нихов е као пример Дикја, кој превединга пример? о Мустафа Мливо. Окей, аке дигелокот буквално превод. Буквално превод. Пример нихов е као пример оно како потпали ватру, па пошто осветли оно око njega, уклони Аллах светло нихово и остави их у тминама, па они не виде. Окей. И сили пам да јек некој со исиле јавер Куранија кате те читиме? Исима Котар Мохамед Механовиќ, Ајде? они су слични ономе кои потпали ватру, а када она осветли, оно што око njega е, а Аллах им одузме светло и остави их у тминама, па ништа не виде. Те објаснам нешто Таро Енес Карич за тешајте халјовелпе покасно, ама рете в Сиријате халјовенпе. И си амен, аја, буквално превод е Куране скоро, буквално превод со значила буквално превод значила сарсојко арапски, ајари преведимо, емисијамен логичко превод е Куранескере, логичко превод е Куранескоро значила Халуибнаја, значи превод тешај амари логика, сарсо амари чип, ке дамен кераја лафи, премал амаро чипјакоро менталитети те халова од ова аети. О буквално преводија аетескире некогаш нашти те халовемпе. Нашти соске на не наперела со логичко халоибе. Свакој е ке чипја, ки граматика, а кава граматичарија джаненале. Со джанено граматичарија да свакој е ке чипја и сила лакоро логично керибе лафи. Сваколе чипја и сила романи чип, босанско чип, германско чип, наџенава сави чип. И сила лакери логика, лакери мелодија ко керибе лафи. О буквално преводја те преведингем, например, без разлика со и телата ројавер чипја те преведина и буд паре те халовелпе. Осуске буквално превод лелапе сарсо јодоте, а јар пренесилапе акате. Пример када автуменге. Нели, ке мари романи чип, постојнала јек лафи. Ке джаја нешто тедика, текина, и некојаш амен вакераја амаре праленге, амаре пењенге или амаре ромњенге, вакераја акава миријак на халя. Акава мијак на хала. Акава и логичко керибе лафи. Сој логичко керибе лафи, акава мири јак на хала. Значи, на свиџинелапе или па на етере села акава хабе, или па акава постојнела. Амма, телилем ко германција, акава те преведина ко германско, meine Auge ist das nicht. Кова смешна. Кова смешна. Пример, те джаје ке германцоски те вакера акава meine Auge ist das nicht. Германци вакера сарна хала, то сарна хала.
тијак, акава. О, киленгери логично кери велафи, акава термини, акава логично халојбе на постојнел. Ја далеске требала да акцептирина со, о логично халојбе ечибјенгере. О логично халојбе ечибјенгере. Пример, ки босанско чип шајто јавер преведимо, премали логично халојбе, зате шајо народот е халовен, Коромано превод шајтово скрос јавер со скете шајо ромате халовен. Амен буквално наштите преведи на Куран. Те преведингемле буквално каджа бут коволамен бут разлике наете халова со мангело аедите вакерел. И акана адалескеда о разлике ко Куранија со исјамен, дали коволудва босанско Курани, дали до ковол Корано Курани или па босанска машкарпесте со превединге, пробинена е народоскете превединено Курања ко ајарва кердо киленгири логика те халоло од ова ајети. Ама професионалција кет испитинаја нешто, кет мангаја јак темате обработинала кој ислами, тега ни манглем на манглем джаја ко буквално преводија. Значи, тега ни морате джа созначнала, например, мефелухум. Ке мефелухум значи лек пример. Не, јака те ме одолеске да пробингум хариса ко буквално превод теджа. О пример ленгоро, со каскоро пример, Аллах упрекерала лафитаро мунафикуе. Кој тано мунафикуе? Ајде обеку или јек ту мендар, нека читинала менгетаро дешу штарто, джико дешу шофто аети. Ко босански. Омливо, халили си ле прво омливо. Ајде, хали? Таро дешу штарто аети. Читина менге. Океј. Ама похарица, те шајте халјове на мена марна. Бисмилlah. И кад сретну оне кои вјеруju говоре вјерујемо, а кад се осаме са шејтанимам својим, кажу у истину ми смо са вама, ми се само ругамо. Амен, само ола и кераја ленге. Значи, објаснила тар јуек својство мануша. Саме мануша, кетола бешена е верникон сар верникоја, керенапе, ке дикловена таро верникија, ке джана аракенапе пире шејтаненсар, значи пире шејтаненсар, тега не олава кирна, амен сием туменсар, значи е шејтаненсар. Амен тегелем да ленде, амен само ленсар мајтапи келаја или па лајален ко алајли, јек својство. Продолжи до дешупан што аети. Аллах се руга нима и пушта их да у претирности своју лутају. Значи, о Аллах келела ленсар, о Аллах лелален ко мајтапи, хем со келело Аллах, му келален ола те ачовен кодла ленгоро, друмо таро, бипакавутно друмо ме агар преведингу, бипакавутно друмо. Дешу шофто аети? Такви су они кои су купили заблуду за упуту. Бангера логично. А савкетане адала со керге со ола бикинге, со бикинге, заменинге бикинге, оховавно друмо башо чачутно друмо. Па не профитира трговина нихова и нису упучени. Говор джене си со бикинге о ислами башо ховавно друмо. О чачутно друмо бикингеле башо ховавно друмо. Авдие те ме читингум е куранескоро друмо 90% дикен, 90% мире хало ибнаја, 90% исјамен ховавно друмо. 90% за разлика таро чачутно друмо. Чачутно друмо, таро амарева стали леле, таро амарева ста цидингеле пралален, о Курани таро амарева ста цидингеле, и кој кергјакава амаре верникија кергеле, кој кергјакава амаре водичија керге, амаре имамја, амаре ходжаларија, амаре шејлерија, амаре давечие со керге, таро амарева стаци дингјакава Куран. А ети си ко Курани азимушалим, сна суретул Фуркан, аѓали тано? Ова цидинге амендеракава таро амарева ста, сар цидинге? Сар, ова керге аменге, бершен сар баинге ко амаро шерова керге, ту мен Курани наштите читинел,
за тересенџико од ова Курани, тумени си тумен време, тумен требало да керено столице, требало те паѓарен тумарева ста, тумен на халовена Курани. Ако смако страна е куранескери, о Аллах джелле шану вакирма, меа кава Курани бичалгюне за тумен те халовенле. Сура Фуркан 30 ајет. 30 ајети, ајали си не тачно. Суретул Фуркан 30 ајети. Сарва керала чити наменге о Бисмиллахир рахманир рахим. И пратеникот рече: О Господару мој, мојот народ на вистина го остави овој Куран како нешто напуштено, како нешто заборавено. Народо мухлакава Курани, избегни нелакава Курани, а мо народо почминге илмиханијате читинен, мо народо почминге историјате читинен, мо народо почминге букваријате читинен, нема више термини со те вакера. О Курани? Каресеџико Курани. Ама о асхабија, о прво, мен пучава тумен, добором мангене асхабе, добором практикуј не на о ислам. Со читинге прво, само китапи читинге о асхабија прво. Со читинге о прво нешто, со читинге о асхабија. Курани. Правален о Курани прво читинге ова. Наси неа вер китапи освен о Курани. Икра. Икре. Читин. Свако јеке менталитетеске, свако јеке интелигенцијаке, се вие вакерлапе, свако јеке интелигенцијаке и си аети. И ко Курани азимушани, ко суретул Али Имран, офтото или ефтато аети, одоте и си јасна и нејасна аетија, ама уммул китаб, побаро бројта не, о јасна. Значи, побаро бројта аетија таро јасна. О нејасна аетија, кој пратинела не? О нејасна аетија пратинела салде окова кој та норумимо коленгере калбија. Ајде суретул Али Имран нека читинел јекджено, ефтато или офтото. Аракен? Одеш офтото? На ефтато или офтото аети? Али Имран. Али Имран. Трито. Окей. Бисмилlah. Он е онај кој ти објавljuje книгу у којој су ајети јасни, они су матица книге. Они су материца книге. Одлатане оммул китап, одлатане даје китап ескере. Колатани даје китап ескере, о јасна аетија. Праланен сој сакате аменте бури намен. Кылдин намази, икеро ручи, мачор, маховав, мамудар, махаманушенгере хаккоја, сој сакате те филозофири нафту менге. Ден зекати, постинен, сој сакате ме. 90% јасно о Курани. А мен ту менге вакерге мачитинен соске, нејасно. А кана продолжи на аети? Продолжи. Други су сасвим јасни. Они у чиим е срцима застранјеност следе оне што нису сасвим јасни, утежни за смутњом и својеволним тумачењем. Значи ова и си јасна и нејасна, о нејасна аетија пратинела ленсалде окова којта не насвале коленгере калбија. Којта не насвале, ова пратинена о нејасна аетија. Правален. Кеткамако образложенија која кова аети, кадика дека о нејасна аетија, кој джанела о нејасна аетија? О Аллах емнескер учиме мануша, мора аѓарте ово аети. Околацо обдариме джанди пае. А тумачење нихово зна само Аллах, и они па кои су у знање дубоко проникли. Браво! Амена кате кет ангема кава о јасна аетија, о нејасна аетија джанела лено Аллах, хем лескере учиме, некој тару учиме, а мен одма гелем ко ходжаларија. Кошерија. Джанена. О муфесирија джанена. О правален. Амен саро ходжаларија. Амен и сијаме завршимо теологи, значи теологија и сијаме, религиозно школа и сијаме. Ама теологија аети медицинско, теологија аети со анатомија, теологија аети со ембрион, ни оходжа наштите халовел, ни мео и мерија кава аети наштите халовел. Соске, котар ме теджанав о ембриони, котар ме теджанав и медицина, котар ме теджанав и анатомија,
Акава аети джалелален о Аллах хемо кова кој учиња, кој те алотаро ембриони, кавено ембрионистија. Те алотаро анатомија, тари кожа, таро манушикани анатомија, анатомистија кале старка кере лафи. Те ало нешто астрологија како лафи. Те ало тари географцо како лафи. Амен. Амен сосекли макама сао хоџаџана. Пралален. Амен нашти сате джана. Амен джанаја о религиозна аетија. Ама ја вера аетија сој поврзиме е наукаја, додека од ова аети научно амен на джанајале. Додека амен од ова аети ки наука на студирингема да ја наука, мен нашти никак те джанав о ембриони, пошукар тароек медицини, тароек доктори. Нашти те джанав. Нашти, само шајте, ја канакава аети со амен читинајале, ко суретул Бекаре о почеток дешуефтато аети, ке да мен читинајале, о пример ленгоротано исто сарокола ке катарен и ја, соја дела примеро Аллах Джелешано. Дике, е природаја дела пример. Е природно е природаја дела пример. Јекшужо пример. Јекшужо пример е природаја, за амен те халова. Ја на сара амен халова о пример ленгоротано исто сарокола кет катарени јак. Хем кетка осветлино пеленгери околина, о Аллах одма кале лендар и светлина. Ја за те халова акава ети, требало на те пучамен, со керела и јак. Со керела и јак, за те халова акава ети со керела и јак. Прво нешто со керела и јак, тела, со ски Аллах кате спомнинга и светлина, осветлинела, дела светлост и јак. А кала мунафико ја? Та не асавке мануша, кова мангена те осветлинел пеленгоро друмо или паленгоро ко мани виети, ко фахрудин рази ем байрактар байраклы керела пелафи таро джандипе. Соски јеке манушескери најпари светлина тано лескоро джандипе. Те јеке мануше на неле джандипе, о Курани азимушани објаснилале вакерелале е темнинаја, спомнинелале е темнинаја. Джахили мануш подеднакво темнина, джандо мануш подеднакво светлина. Еке, она со керена, у мунафикоја мислиндор дека као светлинел ленгоро друмо, ола тарена јанг за те осветлинел пе, ама о Аллах со керела цидела лендар одма одеја светлина. Ама ола воопшто одма на приметине нале. Ола воопшто ни одма ни на джанена дека лендар линдитани и светлина. Јеке манушеске, кога мислинела со скетано джандо, кога мислинела дека ов саджанела, бадијава тулеске туштете објаснене не саве буќа. Бадијава. Ов мислинела премалескоро степени, премалескери интелигенција, довором джанела и туа кана куштере што те објаснелеске, наштите објаснелеске. Мукле. Соске лендар о Аллах Джелешануху лила и светлина. Лила од ова со тарена ола одеја ја. У мунафикоја ко табери од тефсирива крило мунафикоја пред те ове мунафикоја овена верникија, ама харица овена верникија. Ама ке довена верникија и кловена таро ленгоро верување. Значи, јек мунафико мануш, за те овол мунафико потребно и му вернико да те ово. Значи, кафири наштите ово мунафико. Кафири апсолутно тано невернико, готово. Ама, о мунафико морате оволе својство прво таро вернико. Морате оволе прво аква својство вернико и после овола дволичнако, после миранела бе. Еке ов харица тардило пелеске одеја јак, харица правдили леске од ова светлост, ама пало известно време соло од ова светлост лила пелестар. Соске ов уло мунафико. Соске ов иранѓапе, ов уло дволичнико. Табери колескоро тефсири акава пишинела.
Amma ko bayraklı, ko rasyonalno uçive akava tediklem ovvakirlagar. Olatane asafke hem ketka osvetno pelengiriyo kolina o Allah Celle Šanuhu tari lengiriyo kolina osvetlos cidjava. Čanina li so značila je manuše skoro svetlos le skoro džandipe teleope. Jek manušte ačolki jek šuma i te novolle svetlos. Ovna šavgjao pravco. Ovna džanela više ti klotari odeja šuma. Ovna džanela tarakel odrumo za ti klovo tari odeja šuma. I soka kerel samo deka vrtinelpe kodva krugu. Samo deka vrtinelpe. Jek verniko te na džanglate osvetlinel piro drumo. Hidaedi te arakel. E kuranea. A so osvetlinel amenge odrumo? O kurani. Te amen na džanglem te osvetlina Allah heskere vahjeja amaro drumo. Tega ni salde šaj te vrtinamen ko krugu, ja te vrtinamen, em te a čovaki odea temnina ko celo amaro dživdi pesarso a čovaja ki temnina. Acilem ki temnina pralale manglem na manglem priznajina nakava. Ja vera gele angle, amen amere džandipnaja acilem palal, so značila amare drumojatane temna. Amare drumojatane temna, amare džandipnaja. Ko džandipe najharica vrednost dingem ko amaro islamsko sveto. Hem ketka osvetinel pe lengiri okolina, o Allah odma kalel lengiri svetlina, kamu kelnen ki temnina, hem ola kanašti ništo te diken. Ola kanašti ništo te diken. Naneli agar avdiye amare musliman ensar? Avdiye. Maškaramende o islami su amen predajinaja. Maškaramende su amen i klovaja ko javnostja dersija tikera. Amen. Asafke mislindor deka i narodoka osvetlinalen kolengoro imani, ko osvetlinalen kolengoro islami, ko osvetlinalen kolengoro dživdipe, amen, panda poviše, hem poviše čivajalen ki temnina. Panda poviše, hem poviše, pandaya lengere gogjaj. Panda poviše, hem poviše, skratinaja lengoro obrači taro halojive. Amen, ket iklovaja te predajina u islami, o posledno vreme so medikava, počminaja predajindor akava harami, akava halali, akava harami, akava taro haramija amaro šerona štite vas daviše. Tar objasnibe e islame skoro. Pravalen, objasnibe islame skoro Allah Celle Šanuhu na počminjale haramencar. O Allah Celle Šanuhu objasnibe e islame skoro počminja prvo ikre čitibnaja, čitinen, sikljoven, osvetlinen tumaro drumo, tega ni karaken soji šukar, soji lošno, soji harami, soji halali. Manuškova tano nepismeno, Manuškova naštite halolne skrigodi, korkori da korkori pes naštite halol, soji halali, soji harami. Našti. Kakana, te makiraf tu menge harami ta nijek buti, te tu men odva na halilenle. Sarša, primer, te makiraf tu menge alkoholi harami. O prvo nešto ko muslimani so trebalo da te počelpe, soski o alkohol haram. Trebalo da te počelpe. I Allah odva objasnila soski o alkohol haram. Inače, te nanecine potreba te objasnila kao vakilacine samo haram. I si potreba taro objasnive, znači, soji te osvetlinela mari godi, te halova soski o alkohol haram. I ako je alkohole i sile nekobor pozitivna vukja, znači, ko ajeti Allah Celle Šanuhu da objasnila, soske e alkohole i sile šukar, ne save šukar bukja. Primjer, ki medicina, i higijena, i sile šukar bukja. Ama, čak duri, ke čitingjumo tefsiri taro Yaşar Nuri Öztürk, baš o akava ajeti, baš o alkohol, ov prevedinelanen ki množina soske lela pe o ajeti, ki množina lela pe o ajeti, ko poviše to lela pe o ajeti, i vakela poviše to nešto taro alkohol tano korisno. Poviše to. Jakana, znači sile bud bukjakola ta ne korisna tako alkohol. Ne? Bud bukja, poviši korisno, jakana, soske Allah Celle Šanuhu keralale haram. Bez razlika kobor šukaro do jabuti te ovo. Kobor pozitivno te ovo budi.
ама екте и сила со саруминела, тегани Аллах джелле шануху одеа бути харами кела. Сој дикела о дикела о приоритети о Аллах джелле шануху. Без разлика те силе шукар буќа. Ама и силе јек асавко нешто лошно, кет пиела о мануш алкохол, и клола тари годи, и годи на неки функција, нешто о најмажно ко мануш, о Аллах джелле шануху ке јаратинела е мануше, о најважно органи, о Аллах дикела и годи. Те и годи офлайн, на керела бути, тегани готово. И ака на катева кела, о алкохол со керела, и калела и годи тари функција, значи више и годи бути на керела. Те и годи на керела бути, тегани о манушај сате керел. Те марел перомња, те малтлетирнел перомња, те чорел, те мударел некас, те више готово. Значи, јек бути и сила лошно. И еден јек бути со и лошно, со керела, целовкупно шукар буќа со и сила, уништинела ден. Амен макерај агар и гурувник ги дела тут, ама јек бути те куѓа, те чорја и тут бадијава. Или пандек пример кава кера. Јек тони тут и ситумен. Јек тони тут и ситумен. Тут, јек тон. Тут. Јек капкарат. Чингјанто е јек капкарат пелоки кодова тут. Со как еден доле туде. Готово. Румисанило. Ама јек капка. Румисанило. Фрденле. Готово. Фрденле. Јек тони да товол. Јек капка. Кодова јек тоните куја. Мелјаргјао. Отут. Румингјао тут. Памаро гадатово нешто мелало оđe. А давај, кава кодова е ти тајиб, со значила чистота. О Аллах джелле шануху сар одрединела и чистота, за разлика тари нечистота. Продолжило ајети, дешовтото ајети о Аллах джелле шануху джајако дешовтето, суммун, букмун, умјун, фехум, ла јараджиун. Значи, хем олатане, кој о мунафикуја, тане со кашуке, нема, бизичип, хем нема бизичип, хем короле. Хем олака нашти палал те ираненпе. Ола по никако палал нашти те ираненпе. Сој тано мунафикоја, ајде ек пути босанско читинаја, сој о мунафикоја, со керена, сој освојство, ке довела мунафико мануш, саро Аллах објаснила аделе мунафико. Бисмиллахиррахманиррахим. Пенола, глухи, неми и слепи су они, па не могу да се поврате. Емола наштитираненпе. Ајде јек пути македонско. Бисмиллахиррахманиррахим. Глуви, неми, слепи се, па не се враќаат. Кашуке, нема, бизичип, хем, королетане. И си пандек некој со мангелате читила, ама сата не слично ајдја. Оните не са слична, са иста, саромливо, саро Мухамед Мановиќ, саро Бесим Коркут. Ака на шунаја. Сојтане олатане кашуке. Ко само смисол кашуке. Ко чачутноли смисол кашуке. Со авдија мен пенџаре одова со нашунена на маани виети, ко маани виети тане кашуке. Ола шунена, ама на халовена. Ола шунена, ама ленгере кана на применена адава. О мунафикуја сојтане, ола шунена, ама ленгере кана на применена, кова и бут важно функција амаре гог. Отринда функције однесинена пе гогјаја. Развиток е интелигенцијаја. Развиток е џандипнаја. Хемо шунибе, хемо агар ем и чип, хем королипе, тано поврзимо е гогјаја. Отрин функција ки психологија вакерна пеленге сетилоја кола развинела пе амари интелигенција. Сетилоја кова развинаја амаро џандипе психологија вакерала. Ја амаре ја кенсар, амаре каненсар, амаре чибјаја. Развинаја амари годи. Аллах со вакерала ленге ола, сојтане ола тане кашуке. Ола на мангена очачи пете шунен. Ола шунена одова со ола мангена те шуненле. Ленгере кана на не свесна, на не спремна те шунен очачипе. О ленгере
Cibia. Olengere cibia naștiteva kere no chachipe. Olengere cibia i perdo hovavibnaya. Olengere cibia i perdo munafiklukoya. Lengoro cibia ne perdo dedicoduluko. Lengere cibia i perdo akoshiba. Yek muslimani manush. Nalichinela ne te akushal. Ек муслимани арогантно пире чибјаја, наличинела ли те ово? Те ов арогантно и пире чибјаја. Те ов акушела пире чибјаја, о Аллах лечи велале ко својство е мунафиконгор. Ја да леске да амене муслимања, требала те пази на амари чип. O pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi ve sellem koleskoro hadisi akava spomninela le, sova kerela jek o dženeti jeke vernikoskoro zavisinela taro duj organija. Tari čip, hem taroleskoro, so polovno organ. I čip, hem polovno. Znači, prvo nešto so amen trebala te araka. Sar muslimanja, potrebno i te araka amari čip. Amari čip te arakala. Emo dujto, diken, emo dujto o polovno organi. Soske, odla duj bukja šajtingelen tuko džehennemi. Te amena kala duj polovno organija, te kala duj organija na džanglem ti keralen, te gani. Ja kana akava islami, ja kana Allah dželle šanu vakila, hemolatane kašuke, znači prvo našunena, so našunena, ko čači pola šunena, ama očačutno islami, očačutno vahi, Allah eskoro vahi, očačutne aetja Allah eskere, pandena pirekana, ola odova nakerena, našunena. Ama jek manuš te našunge očačipe, te panlape kana em našunela, šajli ovte gani očačipe te vakere, našti očačipe, doleske da vakerela, ola tane nema, ola i nema. Ama osmen so i nema, olay korolena, olendaro Allah, lila očačutno dikibe. Ola dikena ko smisle dunjaja koro dikena, ama očačutno dikibe našti te diken. Očačutno dikibe našti te diken. Odoleske da trebala te džana, sar te dika, sar te šuna očačipe, sar te keralafi očačipe, em sar te dika očačipe maškar amende o muslimanja. Soske, akava te na kergem, tega nisova kela, hem olenge, olende, ola našti palal te iranen pe. Ola starge podrum. Jek manuš so vozinela ko autoban. Te stargea od ova drumo. Vozinela ko autoban, a ne pravi, vozinela ko greška drumo ko autoban. Vozinela ko greška drumo ko autoban. Sanči ko te vozinela? Od ova manuš? Sanči do deka nahalola deka tano ko greška drumo autoban je skoro. Ovka vozinel kod ova autoban, kod ova sateva kjerav kjedja traka, ka vozinel peske, dži na džanava kaj, dži ket, dži do deka nahalola. Ama te nahalilo, eke kavrtinel celo vreme ko autoban, ama ko cil na ne teresel. Ko cil na ne teresel. A da leske da ameno muslimanja o farzi, ama rosoitano, te halova, da li sijem kao čačutno autoban, da li sijem kao čačutno drumo, ili sijem ko hovavno drumo. Od ketka halova i sjamen mogućnosti iranamen. Ama te nahalilem, celo amaroš dživdi peka dživdina je hovavne islameja. Je hovavne dinea ka dživdina. Osvena da vas oka dživdina, ka našti te vakera o čačipe, osven su na ne te vakera o čačipe, ka našti te dika o čačipe. Emo dešuenjato aeti, sigate čitinaja em završinaja, soske butačilem. Olatane saro o, dike na kanao Allah saro objasnila. Olatane saro oblakoja ko nebesija. Ket kalula o oblako, perdo panjeja, perdo monja hem gromijas, me pišinjuma kate sekavice. Kova čivena penaja kolengere kana, sebebi bašo gromija. Znači penaja kolengere kana, pandena pire
Kanana mangena teshunen daravindor taro meribe. O Allah kafiren taro sao strane opkolinela len. Ajde puti bosansko. Besim Korkut penalađareni. Bismillah. Ili oni su nalik na one koji za vrijeme silnog pljuska sa neba u punom mraku, usred grmljavine i munja stavljaju zbog gromova prste u uši svoje, bojeći se za smrt. A nevjernici ne mogu umaći Allahu. Ajde puti makedonsko. Bismillahirrahmanirrahim. Или се како оние кои се наоѓаат под силно невреме од небото, во кој има темнини, грмотавици и молњи. Тие ги стават прстите во ушите своји поради грмовите, плашејки се од смртта, а Аллах ги обкружува неверниците. Ja, dikena, akana yek primer o Allah Jelle Shanuhu kode sheftato ayeti dinga, yek primer, akana duito primer delale, soja delale, prirodaja delale. Pale me prirodaja dela. Затешај о мануш те халолакава. И размислине, англидер 1400 години, о Allah Jelle Shanuhu објаснинела облакоја перде пањенцар кале ковашајте грминен емте агерва кердо аменде сарва керла пеодла секавице ола молње со мукелален англедер 1400 години објаснинела о Allah Jelle Shanuhu и природна појава е бришимеја хеме облаконцар. Ама воедно објаснила ле мунафиконцар. Објаснила ле ко смисол мунафиконцар. Сартане мунафикоја, олатане саријек облаго ко небесија. Сојдане колатане кале. Кале облакоја состаро, сар почминела огромите овол, и молња, саровола и молња, или па огроми, серова. Спојува. O negativnost емопозитивна електронија. Те олама шкарпесте те споинге, те гани ола сокерена? Ола бена? Те гани ола грминена. Произведена струја. Ja, и Allah Jelle Shanuhu аква процеси мунафикон сар објаснила. Сар објаснила коленгере гогија, ола и пердон електронија колатане са негативна. Електронија. Негативна и позитивна. Машкар песте маренапе. Маренапе. Машкар песте. Кедола машкар песте кувенапе посминена громо. Тикален, тега ни ленгоро мунафичко афјако и глода англаленде. Јакава, о Аллах објаснила јеке природна појава јакава, не? И со ола, ке диклова савко нешто сокерено мунафикоја, о гласода ке давала ола пандена, значи амени кобор ленге те вакера очачипе. Јеке гласоја да те вакера очачипе. Ола пандена пире кана, пире на енсар, емодова намангена ола те шунен. Ко езбабу нузул, те диклем себе писоскјавала акава аети, ко таберија скоро тефсири, карака дека дуј мунафикоја тари Медина, кола сине муслимања, хем уле мунафикоја. Манглете нашен таро муслимања. Джандор песке одла дујджене, астаргален јек баро невреме. Астаргален јек баро невреме, асавкијек бришим дингја упраленде, или па дела си не бришим, со ова коркори дарандиле пире дживди паске. Освен со бришим дела си не, почмингја огромија да те кувен. Огромија да те кувен. И ола, одоле громија со ленге кувена сине, ола дарандиле, ола пандена сине пире кана, таридар, хем, шај сине те пиренки пусти на салде кодла моментија кет огромно светлост дела сине. Значи, добром кратко ленгоро светлост сине. Мунафиконгоро осветлимо друмо, о Аллах Джелле Шануху, која ети објаснувален кратко. Кобори кратко, кобор огроми
ковола осветло. Значи, неко борчекорија ема човена, неко борчекорија ема човена. Јеке мунафико скоро друмотано асавко друмо. Значи, осветлимо друмо. Јеке вернико скоро друмотано ебеда осветлимо. За секогаш осветлимо. Ама мунафико скоро друмо осветливе, тано личинала са риеке громо скоро осветливе. Значи, када секунда, некобор секунде, шајте пирел емачовола. Кала дујмануша, араклериек, танкај со шајте гаравемпе, гарав гепе, ембакерге, те ало сабахи, о прво нешто со какера, кажако пегамбери Мухаммед саллаллаху алейхи ве селем, карода опрот башо амаро мунафиклуко, значи таро амаро ниети со амен сине амен. Агерда од кедало сабахи, Аллах дуј мануша ирам гепе ко пегамбери Мухаммед саллаллаху алейхи ве селем Медина, прифатинге о ислами, то есть вакерге по дујто пути о шехадети. Агјари дикло ко традиционално тефсирија. Ко рационално тефсирија, акава образложиненале со учибнаја, со халоибе егоѓаја. Мунафикон горо халоибе ки гленгири годи, тано добором кратко халоибе. Кобор халоибе, кобор со огромо шај текерел одла муња одеа светлина. Значи, некобор секунде дикеланлал песте, емпалодла, палем панлола лескери годи. Агер вакерла о рационално учибе. Башо акава аети. Одо лескеда, акаја тема мунафикон гери завршинала акале аетенса. Значи, таро авер курко почминала јавер тематика аетенсар, ко Куранија зимушани. Мислинава дека авер тема почминала.